Hai salamo pandang badarai, amak lai bapadi ladang juo, lai kami bapadi bintang, lai karang den dinyo den dinyo, lai tuan lai. Hai salamo bacarai-carai, mak lai bahati sanang sajo. Kami dia paruik tangah, yang talah di denai, yang lai sembahyang. Salam dari Mamak Ketua ATS. Manjalang ka Singgalang Jaya, ko dipapanjang. Dipapanjang dulu Singgalang Induak, sabalun kito lendongkan ka Singgalang Jaya dari ATS, kato Lereta. Sudah tu tikam dek Lucy sarato Rosa, dan salam dari ATS kapado dunsanak-dunsanak kito pagurau nan datang di Sawah Tupo pado malam ko. Salamaik babasamo langsung. Ai salamo pandang badarai, mak lai bapadi ladang juo, lai kami baparak di bintang, lai karam den dinyo den dinyo, lai ATS. Salamo lah bacarai-carai, mak lai bahati sanang jiwo, lai kami diarak parintangan, lai yang talah di den, denai, lai tamania. Masih Singgalang Jaya kan? Di Batu Sangka, Singgalang Alai. Singgalang Alai. Ko ado kabek nan marang, kito parek samo, alai, alai, samo, alai, alai, ATS lai ka Madinah, mak, samo bagurau samo langko, alai, alai, oi, samo langko, alai, oi, garam den, inyo den. Tando nan tajam malu, kini mak, buriah jua do kasasinyo, alai, alai, kasasinyo, alai, alai, denai, alai, tuan, alai. Sabalun kita Tinggi. Tali disangko ka biwayan, bagantuangan diri malah kironyo. Jarek samato, jo carami. Dek Lah disadaki kiro kito jo Singalang Jaya, sarato lah dilenongkan pulo, lah kito daki jo Singalang Induak dan lah dilenongkan pulo jo Singalang Jaya. Dan kito ansua-ansua dulu maangkek kartu permit pandu sanak kito nan lah mulai bakandak. Sabalun kito angkek kandak dari Daas Kalaku Panaragan Baliak Indang Kurinci, kito bari dulu kandak dari tuo gurau kito dari Ladang Laweh, mamak kito Angin Tak Sampai, ATS, bakandak lagu ka lagu Panaragan Baliau baklasik, barusuah-rusuah kito dulu. Sirukam Bakayu lagu bakandakkan. Dan sakali lai salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang di Sawah Tupo pado malam ko dari ATS. Salamaik babarosa malam suntuak. Nek lah rasa. Dendangkan bana mamak kito ATS di lagu rusuah pantun baibo Sirukam Bakayu. Ka Sirukam pai bakayu di kambang sado nan bukuak, ambiak nan mati agak sakapuang. Dibao pulang untuak mamasak, ka pamasak nasi jo aia lah masak mangko taedang. Jo diri kami ko sak usahlah ragu, kami ko hanyo ibaraik antimun bungkuang. Kok lai bana masuak karuang, masuak bilangan lah nyato indak, ibaraik dadak campua jo aia, anyuik tabao dek galombang. Kita ni, Sirukam Bakayu. Basa-basa sudah kau kena atas kena. 30.000 kandak dari ATS. Kita dengar dulu Sirukam Bakayu. Ulang apa dia, San? Ulang pantun samanta ko baliak dari ATS. Sasudah tu 70 tikam Lusi sarato Leta. Tolong. Urang salah, yo. Sirukam pai bakayu, urang salah, yo, mati baru. Lagi maminta, bia dicubo, oi mandanganyo. Dangakan baa, oi samalako. Malang batipak tuan ai, oi ka nan indak. Badan bawirai, oi, aia mato, antahlah di den, oi, ko di den ai. Lucy ni siapa sih? Cubo. Oh, ada Rosa sama tu. Dari ATS. Kapado dunsanak-dunsanak kito nan baru tibo, nan di lua, samo ka dalam lah kito duduak. Bunda. Dipapanjang, sampaikanlah dek Rosa dulu ka gunjiangnyo, bao ATS di ujuang pantun, sabab pado baitu mandanga lagu Sirukam Bakayu ko raso ka pulang urang nan jauah, dek raso ka babaliak urang nan dakek. Sudah tu tikam dek Reza. Barapek adiak mandendangkan hanyo si Rosa nan dari Solok, batibo ka rumah luak nan tuo. Kasiah ka kanduang dek ka dikatokan, ibarat urang manggantang asok, tampak lai ka jambo tigo.